and Beverage Production. Boigo mbabwate ekosi ya driving gochia ase baria bonsi baraganie kwegera kogendia chigari. Ase amarieta enkorubu James Barare Nyakundi, eprincipo ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eyio egotoka aria Mong'oni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino baria bakorire chisukuru chia class 8 gose form 4 batachieti chi universities, acha teiyo babere isiko ekiagera bono iga ase Kitutu Masaba ntobwate chi courses chi'emekono chi'obobundi chionsi. Abana ngoakanerwa bare chibesa ne eserekari goetera the government scholarship, nkoegwa bare chiloan chi'ogosoma goetera HELB, Higher Education Loans Board, ne chibesa echio omwana nkoegwa are chiria chi tokoroka out of pocket, echio omwana agotumia kogo komenya esukuru, kogora endagera, na goakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoegwa bare chi constituency bursaries and even county government bursaries, echio applications chire ororo, na ababunge buna bono omobunge o Kitutu Masaba constituency bwana Honourable Cliff Gisairo, bwekomitiri sana ase ogosupport abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a mwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe bursary in full into abana baito, January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January mwakaribishirwe ntogendererete na intake na applications nchigendererete. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743480999 gose 0782490068. Chitariki ni isano nemo omotienyi noyo kabere omwaka noyo bwe chirubere emerongo ebere na etano nomo. Omonche omorigereria inde nokwegena mbuya orande onsi asore nagokwanire. Naboigo kwarigani koyanyora amang'ana amayia y'ekionga chinsa ikomi chia bono marogoba. Erieta riane Cyrus Nyakunde ase ensemo eria y'ebimanyererio nere Fenesa Nyaboke nagosabire tosikare. Gochaka ekionga chinsa ikomi rituko erimo magega ye chinkuma koranda ase emetandao buna abanyagitari korwa ase ekaunti ya Nyamira mbasometi. Nigo bono omowaziri bw'obochenu korwa ase ekaunti eyio Doctor Donald Mogoi aesokire na gotugutera are chinkuma echio na goteba nechi'oborimo. Gokwana nabariki b'amang'ana korwa ase nyagitari ya Nyamira County Referral Doctor Mogoi nigo atebire buna nigo abanyagitari bonsi korwa ase ecounty eyio basomete na nigo babete bakorengwa nekiombe giokorenga abanyagitari nyuma bataraegwa emeremo. Donald Mogoi, Waziri wa Afya ase ecounty yaito ya Nyamira, ntagete gokwanera amang'ana atari ekeene akona gosambaswa ase social media groups chiaito na ase media houses chinde. Agoteba ng'a ase ecounty yaito ya Nyamira ntobwate abanyagitari batari qualified gose quack. Ecounty yaito ya Nyamira tobwati onde bwensi ore quack, kera omonyagitari ore ase ecounty yaito agokora egasi, gochakera buna inche waziri, twensi tore qualified, twensi ntochiete esukuru, twensi ntore licensed, naende twensi ng'a togo offer services, togo offer services togotumia ethics na amasomo aria twanyarete koba tokonyora korwa ase chisukuru chiaito. Aya bagoteba abanto be chiunion gose korwa chi social media buna mbare batari qualified, obwo noborimo, eyio propaganda ya siasa, eyio nari yogotema ng'a ase eng'encho toko tokoerekera engaki ye chi ye chikura, abande baito baria bataete korigia chikura, abande baito baria bataete gosareria chinyagitari chiaito chia Nyamira, echi chiarure ase atambe sana, goika ase chiaikeire ase bono buna enyagitari yaito ya Referral Hospital, Abanto abange ba Nyamira mbamaete engai yarure. Engaki etagatwarire amache, engaki yarenge enchafu, engaki yarenge gotioka. engaki mware gocha nyagitari, amariogo taiyo, engaki yare goika ekero abanto bagocha nyagitari, banyora ng'a nonya abafanyikazi bagokora egasi mbario. Lakini ase bono ekero nyagitari toyansire gokora egasi buya, ebwate amariogo, ebwate amache eseine, ebwate abafanyikazi baisaine baria bagokora egasi ororo, tari rirorio ekero togwansa bono koreta propaganda buna enyagitari yaito nebwate abanyagitari batari qualified. Igo baria bagoteba ayio tokoba condemn mono naende togo urge media houses na baria bare ase social media ase ogwancha kwaino amang'ana ya health, amang'ana ye chinyagitari obe naye ore siasa morengo onde bwensi enyagitari eye noyetagete yatiga ango tokore siasa ng'aki toko improve services lakini tari ase okorama abanyagitari. Omonene bw'ababasiri Musalia Mudavadi nigo arure okoboria gochia ase abarai kobwaterana n'abanainchi ase okweneki buna ngokini bare ebirengo bie chisecta ao aiga ime y'ense ya Kenya. Gokwana ase omobagani oyomo ime ya Nairobi, Mudavadi nigo amochirie abanasiasa baria bagotumeka oborai kwenyorera enibo. For our country to grow, we must take pride when we see a jewel like this one. Let us build institutions for posterity, and that is what will make a difference uh, in this country. We must build a judiciary that works. We must build financial institutions that work. We must have a parliament that works. We must have a public service that works. We must have a private sector that works. All this takes time. It takes commitment. It takes hard work. It takes sacrifice. And this is the message that perhaps we have not been conveying to our young people often enough. And sometimes we politicians have been the culprits because we sometimes give the impression that to make money, you must be a politician. To show that you are developing, you must be a politician. To show that you are progressing, you must be a politician. Good young Kenyans, that is far from the truth. So let us not try to measure success in the context of the country's politicians and political offices. Let us measure it in what we are doing today. This is the real anchor of success. Moraibise omosike William Ruto nigo enekire buna eserekari inse y'oborai bwaye negenderete kobeka omokia bw'ogokinia ebirenga bie chisector ao anene chisemi ase arure okoboria na koeneki buna nachie kogenderera kobeka omokia oyio. Gokwana ase ekaunti ya Mombasa chingaki chi'okobwatoka chibesa gochia ase abasae goetera ase omoroberi o Nyota Ruto nigo enekire buna eserekari nechikobwatoka chibesa chisaine gochia ase chisukuru buna enchera eyemo y'okogendereria emeroberi y'amasomo omochando onde bwensi otaiyo. Chingaki echio nigo boigo arwe okoboria gochia ase abasae gotumeka buya chibesa echio eri kwegendereria ase amagima abo. Na ni vizuri wakati tunatumia bilioni 700 kusomesha watoto wetu katika shule ya chekechea, ya primary school, ya secondary school, ya university, ya colleges. Pia lazima tuwe na mpango maalum ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wakitoka shuleni lazima tuwapange na vile masomo yao, elimu waliopata, ujuzi waliopata inaweza kutumika katika kuendeleza maisha yao na kuendeleza taifa letu la Kenya. Na ndio sababu tumefanya mambo matatu ya muhimu. Kwanza, tulisema ya kwamba katika taifa la Kenya kama kuna empowerment that any society can give, if there is one single empowerment that a nation can give to itself is to make sure that every child in Kenya anapata nafasi ya kusoma. Na ndio sababu pesa ambayo tulikuwa tunatumia kusomesha watoto wetu Miaka mitatu iliyopita ilikuwa shilingi bilioni 500. Kwa kutambua umuhimu wa masomo, tumeongeza hiyo pesa kutoka bilioni 500, mwaka huu tunatumia shilingi bilioni 702 kuhakikisha ya kwamba number one, tumejenga madarasa 23,000 mpya. Tumenyorosha ile CBC ilikuwa inasumbua wazazi. Tumeajiri waalimu zaidi 100,000. The largest employment of teachers in the Republic of Kenya ever since independence. Na jambo la tatu, tumeweka pesa zaidi katika HELB, tumeweka pesa zaidi katika mpango ya new funding model, student centered funding model, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu katika colleges na universities wanapata nafasi mzuri ya kusoma, na university na college iwe na pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu, kwa sababu elimu ni ya muhimu. Elimu inatupatia usawa kati ya mtoto tajiri ama mtoto wa maskini, wanakuwa sawa, kila mtoto akipata. Ase ensemo yaye omokonyi bw'omorai bwense Professor Kithure Kindiki oyoikerana ase omorobiri oyo nigo amochirie abanasiasa baria bagenderete gotumeka abasaheri goikerania siasa chiabo. Ase bono arure okoboria gochia ase abasae gwetanga korwa ase ogotumekwa na abanasiasa. Kindiki nigo baigaire ribaga erio komoakera egoko omorai bwense omosike William Ruto kogenderera goikerania chiira echi abete gakurira abananchi ase arwe okoboria gochia ase abakenya komobwatisia ikwaneki buna nachie koira oborai ase entunda ya kabere. Tunasema mambo haya ambayo serikali unayoiongoza inafanya ili watu watofauta, watu, watu, wafanye tofauti, watofautanishe mambo ya wanasiasa ambao wanaona vijana wa Kenya kama watu wa kutumiwa kufanya siasa yao, wafanye tofauti hao viongozi na uongozi wako, kwa sababu uongozi wako ni wa kutafutia vijana nafasi kama hii ya kufanya biashara na kuwapunguzia gharama ya maisha na kuongeza ajira. Kuna wanasiasa wengi wanaona vijana wanawatumia kuwalipa shilingi 100 waende wakapige nduru kwa mikutano ya kisiasa na kupigia wapinzani wao wa kisiasa makelele. Many politicians are using young people as goons and hecklers, watu wa kupiga makelele. Ni kweli si kweli? Ati upewe shilingi 100 200 uende ukapige kelele ya kusifu mwanasiasa mmoja na kupigia kelele mwanasiasa mwingine. Wengine wametumia vijana wa Kenya kwa muda mrefu kama mabloggers wa kwenda kule mitandaoni kuwasifu hata kama hakuna kazi wanafanya. Ni kweli si kweli? Wengine wanaona wa vijana wa Kenya kama watu wa kuwapigia kura ndio wakuwe waheshimiwa na wakuwe marais na wakuwe viongozi. Many leaders have been using the young people of Kenya as goons, as hecklers, as bloggers, as voters. But President William Ruto has decided this government will use the young people not to heckle our political opponents, not to fight our political battles, but the young people will be provided with empowerment so that they can do business, get opportunities for income to help themselves and their families. Yamate y'omwaka enkoyo Cyrus Habungana w'etimu ya Kakamega Homeboyz korwa ase ekaunti ya Kakamega nigo egenderete goichanera okokwa kwaye eye magega yogosiria obogima bwaye magega yogotigorwa chingoma chimbe na momura omwabo magega yogotwara eng'usanano koreng'ana na abaibori ba nyagosira nigo bakwerera buna abwo babere nigo bachagete eriomana erio reirirete ere gotigerwa chingoma chimbe ase amenyogetigwe goika ase nyagetari y'ekaunti ya Kakamega ase asiretie obogima bwaye chingaki arenge konyora obogwenie. Omwaka enkoyo oyio nigo agasoreirie chitimu ao gati yabo etimu ya Shabana amo neria Gucha Stars. Walipofurukana walianzia kwa msichana ambayo Kijana Cyrus anaishi naye. Cyrus ambaye ameaka. Msichana alikuja katika jikoni akapata shemeji yake. Wakati anaomba moto, shemeji akamjulisha hapana, akamcorrect hapana. Wewe unaomba moto na muko na kasi, si wewe ndio hakishe kasi na muendelee. Sasa mbona unakuja kuomba moto na yako na kanyumba katoko kataleta moshi? Aliporudi kwake aliambia Cyrus, Cyrus naye akatoka kwa hasira akacha akakata waya ile ambayo inapeleka taa kwa huyu kijana akiwa ndani ya nyumba. Alipotoka nje alipata Cyrus, akamuuliza ni kwa nini unafanya hivi? Kijana arudi kwa nyumba akachukua muti ambaye ni rungu akamkonga kwa kichwa mahali hapa. Niliona watu wanafurukana nikiwa kwa nyumba kubwa na mzee, tukaona kama watu wanasukumana nje. Kutoka nje tunapata Silas ameserai, damu inatoka. Kama timu tumepoteza kwa sababu ukimwangalia amekuwa first 11 mechi ya mwisho ya Mara Sugar Silas alicheza na amekuwa akiviziwa na timu ya taifa. Kwa hivyo ni taifa limepoteza, mashabiki wote tunaomboleza. Walikutana kwa mboma, wakawa na utofauti wa mboma na wakapigana. Hiyo kijana anaitwa Silas akapigwa kichwa na ndugu yake akapasuka kichwa na akapelekwa hospitali, na kufika mwendo wa saa tisa hivi nikaambiwa ni kama amefariki. So far hatujashika, lakini tuko na familia hapa wao, sababu ni jambo ambayo ilifanyika kwa, kwa family, lakini baadhi ya family members, isipokuwa tunaambiwa kijana yule mwenye alimpiga alitoroka, lakini bado tunamfuatia. Gwikiraga bwa omwancho omorigereria na ngwikira omwerio bwa amang'ana amaiga ekionga chinsa ikomi chia bono marogoba korende chikoraga chinsa ibere na chinsa enye chia botuko nochikonyora ase enchera ya oboikeranu ritirana Cyrus Nyakundi ase ensemo eria ebimenyererio nere Fenesa Nyaboke nagosabire otware oborigereri bore obuya. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College nigo egokwarigania ase intake ya January eyio ebwate chikosi ao ao buna bono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication naboigo ase ensemo ya Building and Civil Engineering nkoigeri bare Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering naboigo Water Engineering. Ase ensemo ya Computing and Informatics nkoigeri bare ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security naboigo na Network System Administration. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering nkoigeri bare Electrical Installation naboigo Electrical Engineering. Ase ensemo ya Cosmetology nkoigeri bare Hairdressing boigo mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism nkoigeri bare Food Production yaani Cookery naboigo Food and Beverage Production. Boigo mbabwate course ya driving gochia ase baria bonsi baraganie koigera kogendia chigari. Ase amarieta enkorokwa James Barare Nyakundi, eprinciple ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eyio egotoka aria Mong'oni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino baria bakorire chisukuru chia class 8 gose form 4 batachieti chi universities, acha teiyo babere isiko ekiagera bono iga ase Kitutu Masaba ntobwate chicourses chi'emekono chi'obobundi chionsi. Abana ngoakanerwa bare chibesa neserikali goetera the government scholarship, nkoegwa bare chiloan chi'ogosoma goetera HELB, Higher Education Loans Board. Na echibesa echio omwana nkoegwa are chiri chi tokoroka out of pocket, echio omwana agotumia kogo komenya esukuru, kogora endagera, na goakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoegwa bare chi constituency bursaries and even county government bursaries echio applications chire ororo, na ababunge buna bono omobunge o Kitutu Masaba constituency bwana Honourable Cliff Gisairo bwekomitiri sana ase ogosapotia abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a mwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe bursary in full into abana baito January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January mwakaribishirwe ntogendererete na intake na applications nchigendererete. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743480999 gose 0782490068. Inee! Noganie gokorerwa live streaming ase chipeji chia social media chia Getembe? Nobwate emesangerekano ya gisiasa, amatanga, chinyangi, chibirthday, emesangerekano ye chikanisa, baby shower, chianniversaries gose ekenyoro ki'enyuomo, enyangi gose ogokwa kw'oyomino, emeyega ao ao buna bono house warming parties, engagement parties egati y'ebinto ebinge. Bono Getembe Television Network nero egokwaya iga ase rigori ri'ogotugutera. Ninchwe omorekeri bw'egeema ase eyemo n'abamanyi baito abwo bare nobomanyi bwa igoro. Nigo etibi yaito ebwate esignal ere enkong'u eyio egoikera abanto abange ase obonge. Ase amange, onye koganetie omorekerwe, nabo okorika eujumbe enge boigo goetera ase ensemo eria ya WhatsApp gose koyiaka esimi goetera ase enamba 0741499726. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana